siempre son benéficas, ¿no? Las lluvias, a pesar de algunos estragos que ocasionan, pero en su mayor parte pues es bueno, es benéfico que llueva. Y la lluvia registrada ayer fue, digamos, en intervalos, en algunos momentos sí fue considerable, fue fuerte, y bueno, a pesar de que nuestra orografía aquí en la ciudad tiene una pendiente bastante pronunciada y el agua escurre muy rápidamente, pero en las zonas de, por ejemplo, la Sierra de la Gloria,